Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó mor zati bái ókkol? Onora beggún bála asó né? Te aijja eggúa video zibá onorar moiddé share gorómor. Onora yó fúniyóre onora kessú onorattún malumát diyaibá, onorattún cíkibálla bóliyóre kucíc gorómor. Te hás gorí yar agorottú mazé añárattún bicí Arkanolla muhábbot accíl. Toi ehón añárattún Arkanottú aró muhábbot añárar ARSAr tonzimolla dabol óiye. Kiyólla añára híba sára nizor otónoré no faiyúm de hétolla. Arkanottú aró mein muhábbot ARSAlla gorá foribó endilla. Tóile bái, en ARSA báiye hoóde íba endilla jinis koumolla bóliyóre, roiza de zore biziyóre, nizor fuzi endore fiddiyóre, maa baboré fiddiyóre, zobinor bútore góli, murar bútore góliyóre, fait gorédde, e Arkan hoóde híyanolla ariya. Toi báiyainde ziyánti faro yíanti Arkanor mazé ze báiyain asé, taráre sapot goríba. Zettór fare ettór sáte hárottór mazé taráre modot goríba. Ar héçe bútore zibá Amir sáb, Abu Ahmod Jununi, ARSAr lidar zibá asé, íballa hámickán dua goríba. Ar híbaye hoóde yíantin mor matár uore fothó diyó ma. Fothó uánor mazé át tuliyóre, oñl tuliyóre dahá de ziníccán fura koumor muúntu aiyóre. Onorattú yían hoddúr muhábbot lager hozani. Kintu mottú bicí muhábbot lager. Faille onora icára cíyai di aibá, báiyaindóre foóñsai diba. Ar sáte faille kessú báiyore sapot goríba, incállah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.